Diretór Jerál Terras Propriedades, Rodrigo de Mendonça, koopera ho Ministériu Obras Públikas, Abílio Pires, no Vise-Ministru das Obras Públicas, Nicolau Lino Freitas Belo, halo diálogu ho komunidade sira iha Seroja Comoro, Dili, kona-ba afeta ba dezenvolvimentu trosu. Diálogu ne'e hala'o iha bairru Seroja, loron 1 fulan Abríl, tinan 2022, sesta-feira semana ne'e. Iha diálogu ne'e populasaun sira husu klarifikasaun kona-ba planu atu hasai sira husi área ne'e hodi harii eskola Koléjiu São Miguel Arcanjo. Diretór Jerál Terras Propriedades, Rodrigo de Mendonça, esplika, Koléjiu São Miguel tenke muda tanba afeta ba estadu em geral. Ida alargamentu estrada ne'e, ne'e planu governu nian. Estrada públika ne'e, ne'e afeta ba Portu Tibar. Ne'ebé mak se governu la finaliza, la muda São Miguel, ne'e sei afeta ba estadu jerál governu nian, orsamentu jerál governu nian. Ita tenke selu fali ema. Agora, tanba ne'e mak hakarak ka lakohi, tanba São Miguel hela iha sorin ne'e rai estadu, i governu liuhusi Terras e Propriedades tenke identifika rai estadu ida para hodi bele muda sira mai. Agora, muda mai ne'e mak prontu, klaru katak tenke afeta. Se afeta ba komunidade, Terras e Propriedades, Ministériu Justisa tenke haree para hodi bele rezolve afetadu sira-ne'e oinsá. Se ba NGO ruma ou ba balu mak arrendamentu hela, ami tenke termina sira-nia kontratu, tanba interese estadu ne'e boot liu interese pesoál nian. Iha fatin hanesan, Vise-Ministru Obras Públikas Nicolau Lino Freitas Belo hateten, liuhusi reuniaun ne'e komunidade sira konkorda ona desizaun husi governu. Ohin ne'e, faze, ita bele dehan katak faze komunikasaun entre governu ho komunidade ne'ebé ke hela iha bairru Seroja. Tanba ne'e mak ohin sira konkorda ona, ohin lokraik ne'e tuku 2, tékniku sira sei mai fila fali atu halo survey, foti dadus para identifika uma-kain hira. Hafoin de hetan ona uma-kain hira, sira sei prepara iha tempu badak, atu nune'e bele hato'o fila fali ba iha na'i-ulun sira, liuliu ministru ou vise, nune'e mós Ministériu Justisa, para nune'e ita halo fila fali reuniaun ida, konsultasaun públika ho sira, katak komunidade totál afeta ba iha dezenvolvimentu trosu Tasitolu ba Tibar, Portu Tibar, hamutuk tuir dadus ne'ebé ke instituisaun halo levantamentu de dadus. Hafoin diálogu ne'e, ekipa tékniku sira sukat kedas área sira ne'ebé maka afeta ba konstrusaun estrada públiku. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.